Jätkame Resident Eviliga. Ja me siin just tapsime ühe tütre maha ja vähekene ema pissisime offi. Ja nüüd me teeme edasi siis questi. No, ma väritsin. Proovime siia koha peale panna siis Mask of Sorrow. Ma peaks tegelikult saama oma inventorist asju uurida. Ja siin taga on tal kaks auku. Läheb siia. Nii, sina lähed alla tagasi. Kolm tükki veel. Ja kuna mul on nüüd võti, ma saan teha asju lahti. Et ma panin pihta sellelt Big Mamalt. Play with me some more. Mul ei ole püsse. Mul on püssid, miks mul ei... Nii, ma sain endale upgrade. Ja äkki ma saan nüüd vähekene paremini nende jubudega hakkama. Ja see oli pulset praegust. Tuli läbi seina põhimõtteliselt. Tulista. Reload speed on ikka veel god off. Võidendab fire rate on siia maani god offul. Mine ära palun. Mine ära! See on alguse tuba, kus mind siin lakke tõmmati. Aga siin ei ole enam mul midagi teha. Ma tõenäoliselt naudin seda, kui ma selles on lõpuks ära tapetud. Selja taga. Siin oli jälle mingisugune imeline koht, kus koha peal ma ei suutud kõige obviousimat asja näha. Siin on selline asja hoopis. Ja küll võtame ära sellepärast, et muidu ta jääb mulle kaardi peale sinna kummituma. Päriselt ma sain siit teinud mingi shotgun ammult. Ja nüüd on... Miks mul need asjad veel alles on? Ma siit käisin, panin selle ära. Okei, võibolla ma pean siit lihtsalt võidikene ringi jooksma. Ja seda... Tšikki siin, kes mind taga jääb siis tapma vähekene rohkem. Siin võiks kusagi mul aken olla, mida ma saaksin puruks lasta. See ei ole hea. See on kinni pandud. And now I'm fucked. Kui siin nüüd ei ole see... Asi maagiliselt tööle läinud. Nothing happens. Aga siin on nüüd selle koha pealt tore, et me saame hakata taga ajamise mängu tegema. Et kui krõõmud on sedasi ehitatud, et neil on vähemalt kaks sissepääsu. Ma loodan. Ja et siis ma saan joosta eest ära nendelt ahvidelt. Lähme see kord siit kaudu. Ja lähme sinna ülesse, kus koha pealt mulle vastu ennem tuldi. Ja äkki ma saan siia nüüd selle võtme panna. Või see on tegelikult lahti juba. Teie, head aega. Ja kuna siin on vaenlasi, siis suure tõenäosusega ma siia pidingi tulema. Need on siin veel kusagil ja ma arvan, et ma leian nad siit ülesse. Õnneks nad on erakordselt aeglased, et need, kes seal alguse külas olid ja seda see kiiresti ringi hüppasid, et tegid mõllu, need olid palju ebameeldivamad. Aga tundub, et see upgrade'i ostmine
siin ma olen ja siit ma lähen. Head aega. Läheme korjame kaardi ära. See näitab nüüd, mis siin on. Oh, issand jumal, mingisugune viis taset ja mingisugused muud asjandused. Aga tundub, et enamus sellest mängus siis toimubki siin. Selles lossis. Mille vastu ei ole midagi. See farmhouse oli eelmises bioasjärjades kõige hirmsam. Kuigi siin on nüüd see, et ma veidikene rikun enda ja teiste kogemust sellega, et ma jutustan. Sellepärast, et need mängud on oluliselt vähem hirmsad, kui sa samal ajal kommenteerid, mida sa teed. Okei, lähme otsime siis üles selle... Keegi tuleb siit jälle või? Põrgu. Aga sõie ma seda siis ei saa. Et hulle pulga lähme otsime ülesse. Ja see kommentaarid ja muud asjad, see on piisavalt distracting, et kui siin midagi hirmsamat juhtub, et see tegelikult ei ole üldse nii hirmus, kui ta oleks siis, kui sa oled ainult keskendunud mängimisele. Aga siin vist ei ole sellel midagi teha. Aa! Hea küll. Lihtsalt osad asjade uurimisel on see, et kui sa leiad... See on meil üks super. Et asjade uurimisel, kui sa leiad koha, kus sa saad lähemalt vaadata, siis sa saad sealt seest midagi kätte. Mis oli sõrmusega sedasi, mille peale ma olin pissed off, mille ma pidin internetist üles otsima. Sellepärast, et mul oli sõrmus. Seal oli üks silmamoodi asi, mida ma teadsin, et see peab minema ukse sisse. Sellepärast, et seal oli samasugune pruun silm. Aga kuna ma ei olnud seda silma keeranud ja õigest kohast vaadanud, siis ma ei saanud sellest sõrmusest seda välja võtta. Mis ei ole nagu ei fun ega kuidagi moodi challenging. Või noh, võibolla on siis see, et on gameplay, aga kumal minu arvates. Anywho, siit said nüüd kõik surma, siit ma korjasin ära, vasakut ei korjanud, lähme vaatame. Ma arvan, et siit vasakult ma pean edasi kaegi minema, et mis me siit leiame. Ah, ma tean küll, kus kohta see läheb. Ja näed, siin on samasugune replika sellest, mis seal all selle Duke juures on, et ma pean nüüd backtrackima veidikene. Teeme seda. Ja meil siin praegas kedagi vastu ei tule. See oli pea uks. Või noh, uks. Nii. Võtake, see nüüd hakkab see olema, et ta on aeglane ja ma lihtsalt jooksingi ta seda siest ära kokku selle aja või. Ja meil oli Duke oli siin pea selle ukse lähedalist. No siin on vähemalt see tore, et see kogu kaart hakkab vähekene pähe kuluma, kuna sa siin käid edasi tagasi. Algusest oli väga disorientating. Ja siia me paneme selle palli. Aha. Me peame siit nüüd läbi taajama. Siin väga mingisugust skill ei ole, et lihtsalt keerab teda ja siit ei saa valesti minna põhimõtteliselt ja mingisugust. Okei, need on sellega tüütuks teinud, et mul on vaja nüüd ta õigesse sellesse auku saada. Seal põrandas on need kolm tükki. Ja siis ma saan nüüd siin seda pallikest sõidutada. Nüüd seal on üks torm, mille on punane lipp. Ja kuna ma ei näe mitte kuitigi, siis põrgu. Ja ta peab minema sinna sellesse keskmisse.
sellepärast et keskmises on punane lipp ja ta põleb ka veel, nagu teeme teda veel rohkem nagu obviousiks. Aga see võtab nüüd selle koha pealt ebameeldivalt aega, et selle sinna õige koha peale tiltimine on see, mis vajab skilli. Kas ma paremini ei näe seda üldse, jah? Või ongi see, et ma ei näe, mida ma teen. Ta tuleb sinna taha seina ajada. Veidikene siia poolel liikuma panna ja siia keerata. Nii. Fuck do you mean? Nüüd on kõik kolmes augus ära käinud. Ja siin ei ole nüüd mitte midagi teistmoodi. Proovime siis uuesti, sellepärast, et ma olen peaaegu kindel, et ta läks õigesse auku. Äkki siin on selline kavalus, et ma pean ta siit nendest aukudest täielikult mööda saama ja sinna sellesse põlevasse auku. Kuigi, how the fuck, ma peaksin siit mööda saama. Äkki ta sõidab sealt mööda, sõitsis mööda. Ja nüüd sõidab siit mööda ja siia sisse. Nii. Crimson Skull. Kui see on mingisugune, see ei saa ainult treasure olla. Fuck it, salvestame vahepeal, kuna me oleme siin juba. Ja... Vaatame, kas me saame ära meie. Oligi kõik või? Ma tegin kogu selle asjanduse lihtsalt sellepärast, et maha või neid asju sõdesi või? Hea küll, las ta olla. Äkki ma saan siis neid asju pärast juurde osta, et oma powerit ja mõid asju siis suurendada. Aga siin koha peal mul ei ole vist mitte midagi sellist, mida ma tahaksin osta. Fuck it. Siis seda ei ole vaja. Hea taega, herra. Ja nüüd... Ma pean tagasi uue minema. Et see koht, kus koha pealt ma ära tulin, et see raua kuul, mis ma olin täiesti kindel, et viib mind edasi, siis tuli välja, et mindis raha lihtsalt mulle. Nii, õnneks te pannud tähele, et ma siin olen. Ja ma nüüd ta vist pani tähele. Kahjut ta siin on sellepärast, et ma tahaksin nende kullidega võidelda. Lasta tuleb siit peidikin järgi, siis ma saan sellele lugule siin tutak teha. Ja siis lähme siia sisse tagasi, sellepärast, et see peaks olema endiselt see õige koht, kus koha peal ma midagi nüüd jätsin tegemata. Vist. Siin on see äge kast, mille võiks saada siit ära nüüd lükata sellepärast, et siin taga tunduks olevat nagu midagi. Võibolla ei ole. Lähme vaatame uuesti üles tagasi, sest midagi jäi siit kas võtmata või tegemata. Siin ma käisin, siin ma tapsin. Siin oli see üks hoopis. No see ei sobi siia. Vaatame veel karti. Seda me lugesime, siit me igalt poolt käisime.
huntiv, kas ma peaksid siis alla hüppama. See oli see lockpick, mida ma nüüd kaardi pealt oskan vaadata, sellepärast, et ma ühe tegin lahti. Ma tapsin seal selle kriidi trepi peal ära ja siis ma siit alla ei läinud, sellepärast, et ma olen kõige osavam asjade, mis mul on in my face mitte nägemises. Pidi paljudel meestel olema. Mis meil siin on veel? Aha, selge. Meil on nüüd küro asjad, ehk siis me hakkame neid jäneseid ja kärbseid külmutama. Sellepärast, et see teoreetiliselt... Oh, põrgu, põrgu. Ma kunagi teadsin, siin oli kusagil oli middle sea, millega see asjandus kõik pihta hakkas. Aga nüüd see, et siin on 6-8 takti mõõt ja siin on viiuri võti. Viiuri võti peaks tähendama ainult valgeid, või tähendab siis paremaga klahve, sellepärast, et passi võti on vasaku käe peal. Aga kus oli middle sea? No, oleks päris seda vaja. Seda me loodid mängida. Et kuna ta on siin, siis me proovime seda. Kas see nüüd tähendas, et see on õige või? See näitab seda, et kus koha peal see täpp on põrgu. See võib-olla oleks... No, äkki nad annavad raha ka, aga see pigem oli juba see, et selle asja välja mõtlemine. Ma saan nüüd sealt uksest sisse. Et siin nüüd päris nende nootide siis teadmised asjad. Mis oleks tegelikult selle mõistatuse teinud erakordselt värdilikuks? Ma lihtsalt siin tahtsin uhkustada seda, et ma mingisugusel hetkel klaverit veidikene õppisin. Ma oskan mitte kotiga mängida, sellepärast, et ma ei viitsin nüüd harjutada, mis on klaverimängu juures kõige raskem osa. Et see, et sa iga... Noh, mitte iga päev tingimata, aga et sa panustad siis tunde lihtsalt harjutamisele ühe sama liigutuse tegemisele. Ja kuna nii uskumatu, kui see on mul ka päris elu, siis olid teised asjad, kus kohta see vaba aeg läks. Siin nüüd oli üleval vist see koht, kui selle võtme sai panna. Appi! Siis me lähme teist kaudu sinna ülesse. Oli kusagil siin see mustuks. Aha, siin. Need märgid muidugi siin peal on tuttavad. Sel all külas olid ka minus mingisugused sellised uksed, millest ma läbi sellel hetkel ei saanud. So you finally came to see me. Everyone calls me. Aga... palun ütle, et see asi siin ei tähenda seda, et kui ma nüüd ära suren, siis ma pean tegema mingisugusest 3 miljoni kilometri kaugusest tasuvast kohast tagasi. Mul on tunne, et tema tapmiseks on vaja tal unata... On vaja teha ta siis selleks
vulnerable'iks, et need kuulid tema pihta mõjuksid. Kus sa oled, kullakene? Tule tagasi, puistame sulle teri. Ja ma arvan, et siin peaks... Noh, mine põrgu! Noh, kes keda taga jääb? Biatch! Ei, ma ei armasta sind. Nii. Sick of bugs. Nüüd on siin palju uksi, kus koha pealt ma peaksin saama kusagile minna. Võite, kas ma tulin siit või? Ei tulnud. Siis lähme vaatame siia poole. Kas ma pandi kaardinad ette, et ma ära ei eksiks või? Aga siit ma tulin. Ja vaatame igaks juhuks, siis kaart jääs selge. Kuigi te näitas, et mul ei ole siit see asi eksploritud, et kui ta on punane kaardi peal, et siis siin peaks olema mingisugust stuffi veel. Ma ei tea, ma ei ole nagu seda pidi siit üldse uurinud, et kõik toad peaksid saama läbi uuritud või peaksid saama siniseks. Sellepärast, et ma seal alguse külas üritasin seda teha ja seal oli fuckload of asju, kus koha pealt ma ei saanud edasi sisse ka neid asju kuidagi moodi teha, et ma tõenäoliselt lähen sinna tagasi veel. Siia tuppa siis lähme vaatame, kes siin on ja mis siin on. Siin on meil järgmist võtit vajava. Siia saab sisse. Kuna see on palju fancy muks, siis ma lähen sinna... Hea küll, ma pean sinna ikkagi minema. Ja me saame siit maski endale hoopis, mida on meil vaja. Ja me ei lähe siit ära. Mingisuguks vaatame, noh, seal ikka, jah. Et vaatame, siin on nüüd mingisugune zombi. Siin on keegi... Üllatuse mõistatus, viis kella. Nii, seal on veel üks. Siit tundus, et saab tulistada seda. Midagi kusagil läks. Lihtsalt, et näidata nüüd neid teisi relvasi ka, mis ma siin on. Ja ma arvan seda, et see viimane on mingisuguses eriti fuck all places. Siin on meil tegelikult... olemas neli või tähendab kolm tükki. Ja nüüd on... kusagil siin üks veel. Või tähendab... kaks tükki veel. Üks, kaks, kolm tükki põlevad, jah. Võitaks nüüd... vihjavad asukohtadele ka, ega ikka väga ei vihja. Ma kardan, et üks on mingisuguse lõljaka kavalusega, et on ala mingisuguse asja sisse ära peidetud või on mingi maali peal või midagi sellest. Või siis on jälle see, et ma mõtlen üle ja tegelikult on see, et siin on nad mingisuguse väga lihtsate kohtade peal. Ma lihtsalt ei oska vaadata... No seal lahtri külje, või seal lühtri küljes ma lootsin, et on ka üks. Ei olnud. Ja miks siin selline koht on tehtud? See on lihtsalt treppialune. Härri peaks sinna minema, mitte mingisugused vaasid. Siin ei ole rohkem kõttigi. Või on jälle see, et ma mingisuguseid ilmselgeid asju ei suuda näha.
sellepärast , et seal see kõikuv asjandus on , need ei tee midagi . nühtri küljes võiks olla mõni , aga ahaa , ongi . huvitav , kas see nüüd oli see keeruline või raske ? või oli see lihtne ? miks seda maali äkki saada liigutada ? kuigi tegelikult see on fucking piigas maal vaevalt . aga sealt ülevalt , huvitav , kas ma siis selle kella siit ülevalt pidingi nägema või ? no teoreetiliselt oleks , kuigi ma nagu vaatasin ja siis ma nagu tulistasin ja ma ei näinud , et oleks olnud . nii . ma loodan , et see ei ole nüüd selline mõistatus , kus koha peal ma nüüd veedan järgmised 30 minutit siin mingisugust üliobvious asja taga otsimast , kus koha peal pärast seda videot ise vaadates , siis ma karjun lihtsalt enda peale , kuidas saab olla nii fucking pime . ja mitte nii ilmselgeid asju näha . ma ei usu , et siin lähedal on , nad peaksid olema erinevates paikus . meil on seal , seal , seal , seal ei ole seda . seal oli ka üks juba ära . osades kohtades ma tunnen puudust hüppamisel . et nagu tahaks nagu ühe asja taha või peale vaadata ja siis seal lihtsalt ei ole . korraks tundus , et seal oli uks , aga ilmselgelt mitte . siin all võiks olla ikkagi see üks kell . Flashlight läheb siin automaatselt tööle , nii et ma siit ei saa paremini vaadata ka , aga siin ei ole tegelikult vist . mulle vähemalt tundub . jah . aga siin öeldi , et selles ruumis , nii et see peab olema siin kusagil . Endiselt häirib see maal siin , et see nagu peaks olema mingisuguse põhjusega siia pandud , et . äkki sinu ukse avas seismine näitab mingisugust vaevalt . seal ülemine äär , seal äkki peaks kusagil midagi olema . või no laes seal otsa ei saaks enam olla vist . aga et siit oleks mingisugust seda kella siis näha . peaks selle pipepommiga siin tegema . et viskama selle kusagile lihtsalt siia tuppa ja loodame , et mingisugune fragment läheb kusagile pihta . aga ta peaks ikkagi olema päris kell siis , ei . ukse enda peal . on ka metallist uks nagu . nii , siit me juba tulistasime asju . ma ütlen , et siin on jälle mingisugune koht , mida ma saan eksamiinida ja siis keerata või teha midagi sellega . nagu siin üks eelmisi mõistatusi oli  kus ma jooksin toas ringi ja siis alles lõpus tuli välja , et ma sain kujusid keerata
mis olid nagu keset tuba, nad olid hiiglaslikud. Nii, meil on siin maale veel, millest on meil täpselt null kasu. Ja ma ei näe siit ülesse poole. Ma ei usu, et seal siis selle... Toh! Selles ruumis, jah? You fuckface! Palun näidake, mis asi siit lahti tuli. Huvitav, kas see oli vajalik, see... asi, mida ära teha, va? Peab olema lihtsalt selle mingisuguse nänni saamiseks. Ja nüüd mul pole õrnaimuga, kus kohtama oma main questiga. Ai, oota, tagasi pean minema, sellepärast ma sain maski kätte. Ma ei tea, mis pärast ma neid asju enam üldse tulistan. Võibolla selle... Põrisekene, kitsekene, vabandust. Tere. Lockpick, veel veits raha. Kuigi viimase eest ma sain mis asja metsikud mingisugused kuulid. Ma nüüd panin selle treasure mapi kiiristi kinni, aga saan äkki pärast veel lahti võtta. Ma arvan, et see on täger, mida me siis siin selle kaardi kiistu pealt nägime. Vaatame korra lihtsalt for the fuck of it. Key items. Kitchenette dungeon. See kitchen oli meil siin... kaardi peal kusagil olemas ka, aga... Fuck it, lähme siit alle ja siis vaatame sealt edasi. Nice. Kuigi ma ei tea, et ei ole neid kaugelt kulle, keda tulistada selle püssiga. Kuigi mul tundub, et siin on mul täpselt mingi snipers nest, mida ma saaksin kasutada. Siin oli F korraks. Või mulle tundus, et ma saan midagi siit võtta. Snaiperi kuule juurde, aga võt ju siis ei tea. Nii. Kas te nüüd lendate lihtsalt kusagile või? Või te maandute ka? Maandute. Ja ta on number üks. Huvitav, kas nad on mingisugused erakordselt tüütud, kui neid seda simit ära tapava. Ma ei tea, mis pärast ma oma ammat hoian. Neli tükki rauas. Aga mul on neid asju rohkem. See zoom on väga kehva. Ja ma selle kiirega sihtimise keerasin, või tähendab jätsin selleks vaike väärtuseks, mis oli 10 peal. Ehk siis tavaselt selle tavase kiirega ma vaatan 20 peal. Et siis on see, et see on harjumatu sedasi üleminek. Aga ma arvan, et selle snaipri, kuna selle nüüd sedasi anti, et peaks panema ikka endale siis mingisuguse numbri alla. Ma arvan, et ma saan sellega siit alla sõita ja see on koht, kuhu ma pean minema. Okei, on kotid peas või kuradi nokseri. Ei tea. Lähme vaatame, mis siin nurga taga on. Vähekene eksploorimist. Jobud on siin. Ja kui sa ära surid ja sinna laiban alla kukkusid, siis sa oled eriti jobu on. Selge, siia saab ka minna.
teid on veel siin päris palju, jah. Kui sa oled see sama, kes siit ennem alla pukkus. Selge. Okei, raha sai siit. Ah, siit saab üles ka. Crystal ring. Imeline. Amad. Nii, palun sure. Ja me saame siia ka veel minna. Lähme käima ära, siis on käidud need kohad. Ja siis pärast saab selle liftiga kas ringiga tagasi alla või mingisugust muud värki. Nii, siit vähekene luuti. Veel luuti. Aga ma arvan, et kui see nüüd väga hästi läheb, siis ma saan sellega siit lihtsalt tagasi sõita. Ja see kraaks, kes siin kõriti virisib ja lõugab praegas kusagil üleval, võib kukkele minna. Nii, lähme sõidame siis liftiga sealt alla. Või siin on mask veel vä? Imeline. Ma ei oleks osanud arvata, et see sedasi lõpeb. See oleks tõenäoliselt olnud äärmiselt ebameeldiv üles otsida. Nii, aga sellega me saame siis siit nüüd alla. No, ma oleks võinud kaarti vähekene põhjalikumalt uurida, siis oleks et võibolla välja tulnud. Aga nüüd ma lähen alla lifti juurde. Ja lähme siis liftiga alla. Ma arvan, et me saame sinna peamajja sisse. Peaks jah, näkki nuppe kohetame. Et peamajas lift, kus ma ennem ka mõelkindel ka selles videos käisin ja kus see nupp mitte midagi teinud. Seal midagi sätendus sai virtuaalkaad. Nii, siin sätendab Crystal Fragment. Imeline. Nüüd me saame siit minna ja panna need kaks maski sinna. Palun ütle, et nothing happens. Nii, aga nüüd on tüütu. Ma sõidan siin üles ja siis ma sõidan alla tagasi, sellepärast, et siin üleval ei ole mitte midagi teha. Ja ma tõepoolest ei viitsi seda kogu suurt ringi teha, et tagasi sinna jõuda. Siin on sammud, aga ma arvan, et need on meilega rõhutatuna tehtud, et tunduksid lähemal ja hirmutaksid sind. Nii. Kuna ta läks sinna koha peale ära, siis ma hiilin talle ligi ja pistan ta just sesse Toskaana juuksenele. Ma saaksin siit otsekat, aga ma piilun. Lähme ringiga siis. Ei oota. Ei meil ole õige koht. Pole trepp. Olla. Ja nüüd, kuna ma ei taha hakata siin proovima, sellepärast, et ta võib siia jõuda. Joy on meil. Joy on ühega. Nii. Ja siis... Pärgu! Jaa, hea küll, aga palun, las ma jooksen ära. Ma väga loodan, et ei ole. Ma loodan, et see...
Duke'i juures on safe zone, et kui me sinna kohale jõuan, siis ma ära salvestada kõigepealt. Nii, aga ma arvan, et nüüd selleks sessioniks on ka piisavalt sellepärast, et meil on nüüd üks mask veel ja siis me saame võib-olla kusagilt välja. Kuigi siin on nüüd veel see puudu, et ma ei ole teda kärpsi viitsaga taga ajanud, mida ma kusagilt miimide pealt internetis nägin. Aga jah, siis järgmine kord jätkame siit, ma arvan.